Saludo caray. Mi volis diri al vi che mia bebo lastatempe ekkantas. Li giuste nun li cantas plej ofte li cantas du kantojn. Unu estas el televida serio kiun li spektas en YouTube kaj li cantas kanton pri kio monstrae camionoi, et mi pensis che estus ia metodo diri tion, cae la dua canto cion li cantas gis nun, estas la alfabeto en la angla. Mi provas doni al li ancao unu bovino, murasmo. Mi provas canti tion al li tio multe che li ekkantus gin, char evidente mi suffice multe cantis la aliai du cantoin al li che li ekkantas ilin. Do mi provas doni al li iom da esperantai cantoi. Mi ancao cantas al li charma estas vesperilo, kai tio che felicigas min, se li ekkantus tiun. Mi estas tiel felicia vidi che li apenaŭ povas paroli. Li havas du jarojn, kaj li ne multe parolas. Li parolas iomete, sed li ne multe parolas. Kaj la plej ofte, se li daŭre usas sian vocion, estas per cantado, estas por canti, kai estas tiel belle. Mi tiel apprezas ke li ne volas paroli tiom multe. Li ekas, baldaŭe li ekparolos. Ha, sed jam ne. Do la speco da voĉ uzado kiam li plej longe uzas sian voĉon estas por kantado, kaj laŭ mi tio estas tiel bela kaj tio ege feliĉigas min. Kaj mi estas tiel ekscitita ke li daŭrigos lerni pli kaj li parolos eventuale kaj eble li ekparolos Esperanton kun mi kaj eble li ekkantos Esperanton kun mi. Mi estas tiel ekscitita por la daŭrigado de la cantato de la bebo. Do, tio estis cio cion mi volis dire al vi hodiaŭ. Dankon por spekti, karaj, kaj ĝis.